Alitum Ayushman card dolom avelang pulote koson si Ayushman card kasimar nang zima la soputak pini la so video long nang litum panang than pachini ponik po la pen Ayushman card kasimar ji apana litum malong ration card do nang zi la pen Aadhaar card long killing a mobile number do nang zi la hinia sondolo pulote nalitum Ayushman card stami semar long po la pen download long po la so process nilino nalitum apan la so video long nang than pachini ponik po nalitum la so video ki cheng ben ki jut an langi kon la la pulti nalitum details mati klar daga lam la bangke chini ponik po tamen non pathek pen koson si Ayushman card salam nang jima la so process lang pono nang nalitum la so YouTube channel subscribe kila subscribe kon la pen video nalitum ki share la bangke tene ni pin pe share ponik kon tamen non pathek pen lang pono ke cheng se nalitum Ayushman card ka download ji mate KYC complete ji apan labang so apps la ke nalitum Google Play mate Play Store long pen download nang po Ayushman F la pen Ayushman F download ik det pen afi puthot nalitum ka download tu nang lang nilina piklang ponik po Aadhaar nalitum tok ego Aadhaar face authentication mate Aadhaar face RD nalitum la theklong ji la Aadhaar face RD la hini apps na litum malong kidu nang si kinang iksod lo la pela hini jong sinalitum download ik alo plate Ayushman card eKYC mate ka download ji a process ba na litum claim me po la sinon pathek pen claim pono nang mate cheng pono nang ke cheng sinalitum Ayushman apps labang ke ingpu nang po la pen jong sinalitum labang so apps non het si install pen ingpu iklang plote penang an nang litum dak elo bang pinang po la hai elo complete thailo plotang te nang litum la dak thek thulong ji login po option du ji la login option along nang litum ber nang po login along ber ponik det pen apit processing your request pu thek long ji la pen penan la dak ke tok pondo labang nang litum lang ponikon ke cheng sinalitum dak pen hini option long pon igji isi labang ke beneficiary la pen isi labang ke operator pulong pon igji nilitum labang ke operator ke kali la se beneficiary option long si nalitum bernang po la pen puthot dak processing request puthek long po dak automatic dak ber lo pulte select ek po la beneficiary option along la pen puthot nalitum captcha labang ke bernang po labang so captcha bang la enter text about podim bernang po captcha jong fill up ik elo pulo tangte Aadhaar card long kido a mobile number mate Aadhaar card pen killing a mobile number na litum bernang po ladak ber ponik det pen la pu akung ana theklong ji verify pu ji la sodim bernang po verify long ber ponik det pen api OTP nang lek ji holo so OTP bang fill up nang po la pen ni lista me prabjin pen apek lang pon tu ik po la pen mobile number berdet pen verify dim berlo de OTP nang lek po la pen OTP nang litum la so box lo fill up nang po 259142 ni lista me da OTP fill up igelo puthot OTP fill up det pen api captcha puthot ber pon thunang la la da captcha theklong ji la ki ik pen ki tok dak lang paminon la pen la enter the text about podim ber ignang po dak ber ponik det pen puthot nalitum la theklong ji login pu theklong ji dak pen login ponang po nili dak la captcha la hai fill up thai po login det pen apranga process na piklang pon tu ik po OTP ber det la pen captcha ber ik det pen login pon igo login pon det pen afi puthot lason interface nang chiklang ik po mate arjan chiklang ik po ki cheng sinalitum dak schema men tok nang po schema men nalitum ki tok nang ji mate ka select nang ji labang ki la angbong theklong ji PMJAY labang le nalitum select pon igo mate ber ikon la pen puthot da state theklong ji state labang ki Assam la pen la state Assam nalitum ber pon ik det pen api puthot ki bernang lang dotlang da processing lo nalitum theklong po sub district nalitum direkta sub scheme la banani tum da select na po sub scheme long pen anda option long ji asa da doji AWW la pen AWH BOCH la pen non nili tum ke bernang ji la bang ke PMJAY la bang se dak pen select ponang po mate ingwai ponang po la pen ingwai da pen api puthot search by nalitum theklong ji la search by option long stamina nalitum ber igon la family ID pu theklong ji family ID la so option le nalitum select pon igon la pen puthot dak district la bangke nalitum dak pen select nang po
district select ponik det pen api puthot ka select thunang lang da family id labang ke nalitum ber na po family id copy lo pulotangte ration card nalitum la member id du ji la so member id ba nalitum la here la so dim nalitum ber nang po ration card number ber ponik det pen api puthola captcha theklong ji labang so captcha labang ke la enter the text about podim si ber nang po ladak pen ber ponik det pen nalitum la search putheklong ji la search adim ber ik nang po tangke ni lista mil ladak pen family id ber ponik po la pen captcha ber ponik po la pen apranga process na piklang pon tu ik po la pen nalitum ration card number la pen captcha ber ponik det pen na fi la search long ber pon ingo search long ber ik det pen na fi puthot ladak nalitum dak details bana chiklang ponik po ko bangko an si labang so ration card long amen ki duma la so details nalitum dak thek pon long ik po amen pen chenglok district la pen block angton village la hasta medak thek pon long ik po la pen bangko an si dak KYC complete tangma la pen complete plema la tanali tum dak pen details lang pon ik long po nililong bangke isi la bangke dak KYC complete ik elo nili la bang so video semar me aprang si nili pa complete pon det lo la pen on dak isi dolang du i KYC pula nali tum theklong ji labang KYC ke nang sot lo la pen la athak labang ke nali tum theklong ji download card pu theklong ji labang ke dak pen already KYC complete at non a card bangke download ik melo asila isi bang complete plelang la sinali tum ki cheng si la card ka download ji aphan bangke KYC complete pa prang nang ji la pen buthana li tum dak theklong ji ki tang tum an la approve pu theklong ji la pen tang ti tum an bangke ki chok chi tum an bangke identify pula son theklong ji la pen ki chok tum an bangke la green nali tum theklong ji green dak do po la pen ala ki chok chi tum la bangke orange color pen mate ki add pen la son si circle do ik po la pendet non bang ki cheng si nali tum la KYC bang complete nang lang la se KYC complete ji apa nali tum la du i KYC po dim si ber pon ik nang po du eko ki i KYC long ber pon ik det pen phi ing hong chat nang po la pen KYC aphan dak pen an option long por ik ji maten la son option nali tum mobile long stanang klang ik ji ki cheng si Aadhaar OTP fingerprint la pen iris scan la pen face authentication la pen la dak flee an option du ji jongse OTP pen sinalitum KYC ji pulote la Aadhaar OTP long select pon ikon la pen fingerprint pen sinalitum KYC ji pulote la fingerprint option do la pen amek jongse ke clan ahormu amisin do pulote la iris pen so option long leber pon ikon la pen amhang pen mate face pen face authentication pulote la face authentication adim si berna po athema non nilida ka select pon ji ke face authentication se select pon ikpo athema already nili download pon ik elo Aadhaar face RD pon nili amota pulo video ki cheng ahot ke pudo ela hini apps nahi isi bank Ayushman isi bank ke Aadhaar face RD la hini apps nahi hala Aadhaar face RD apps la bank ke face scan afan se hala so apps bank ka download ilo asike cheng sini lista me the face authentication se claim pon ikpo KYC ji afan la pen ako son alam jong si Aadhaar pen killing along a mobile number jong avek that puten alitum la face authentication pen stame KYC banke complete pon ik melo tangti non pathiek pen prabjin pen KYC complete pon tu ikpo nalitum stame la face authentication adem less select pon ikon nilidak face authentication lo la pen puthot dak theklong ji nalitum Aadhaar number dak theklong po last 4 digit la pen so Aadhaar number la pu ar enat lang lo te dak verify bu theklong ji la verify dim sin nalitum bernam po verify dim pen dak la consent banalitum pore ik pamenon la pen pore ik elo pulotang te la yes I accept pu la so box aso along nalitum beri click nang po ber click lo pulte dak elo po option du ji la elo po dim pu thot nalitum ber thunang po elo long ber pon ik det pen phi dak KYC fan processing po nalitum theklong ji la penon KYC fan dak processing wailo hala so apps long la pen so OTP stamin nang li exi la so OTP stamin nang litum la dak pen copy ik det nang po la pen nalitum la face authenticate det pen mate photo click det pen phi ada OTP stamin nang liji OTP pen OTP nang le rapo face authenticate det te pen hala so OTP ba nalitum fill up nang po OTP fill up det pen nalitum
submit nang po lapen submit date pen api puthot na litum tek thulong ji nili na piklang ponik po lapen na litum dak technology labang so score labang ke na litum dak 100% nangji maximum labang ki 80% na litum dak technology la face Anthony ke dat pen apir daki tok pondo match score calculate by using Aadhaar eKYC data and the secure information is greater 80%. This eKYC request will be auto approved and card can be downloaded after successful submission. Lasi nili ladak bangke scan pono lasi 100% playing iklo 80% an tachok jong se 100% polte labang fully match lo mate ladak Aadhaar long pen la non capture tang mate ke face antonicate dak labang ke same face lo lason command ni ke lason milai lidet titi tado mate chingbar bedet lason do kok titi sila bangke 100% no lapen non ako fill up to nangji bangke nili nang piklang ponto ikpo kichengsi non bangke da capture nang po capture photo na litum theklongji beneficiary photograph kichengsi non la Ayushman card long kibiji pa bonja photo la capture photo putheklongji dak pen capture nang po nili stame photo capture dat pen aprang process na piklang ponto ikpo lapen nilidak photo stame click ponikelo photo dalitum stame click poniko lapen match details niliamo piklang asondak thek monong po 100% lo lapen additional information labang nalitum pitame pipitame dong si kaprek a mobile number do pulte nalitum dak pen kaprek a mobile number pido nang po lapen mobile number dakar jupondo nalitum lak do you have mobile number nalitum yes kalte no option labang nalitum choice don iktame jong si mobile number available te la no option doji la no option no nalitum pidon iklon nilo mobile number do la sinili da yes option la bange pidon ikla mobile number fill up that pen api pothola relation with family head mate family head pen copy relation ma labana litum da pen ka fill up do nangji kinang so self daughter la pen father husband mother son wife la pen others do la pen hola ration card long ke do bangke head lo la pen la bangke non nili ki at pon la bangke member lo la si member pulote head of the family pen husband lo la pen dag year of birth la bangke automatic dag select ang do po la pen pin code na litum technology pin code dag ber nang po la pen da phi puthot dag state data already do ik po la pen district na litum dag pen select pon to nang po district select da pen phi rural ma urban ma la bangka na litum dag pen kachini nang ji kinang sot ni litum rural lo la se dag rural option si na litum select do nang po la select that pen phi na litum la submit nang po submit lo pulote successful po nili stami dag pen prabjin pen on submit pon ik po la pen aprang process na piklang pon to ik po lapen nalitum district lapen dag rural ma urban ma select yellow pole sub district lapen village tame dag pen ke select du nangji kinang son mate kang wai du nangji kinang sot la sinili sub district dag ber pon ikpo lapen village puthot select pon tu ikpo lapen nili dag kadu ka fill up pon thailo non ke final process lo nili dag pen submit pon ikpo nalitum stame complete la fill up ik thailo putel la submit along ber pon ikon submit along ber pon ik dat pen dag nalitum theklongji I and green tick do pol apen aber ladake tok theklongji eKYC completed please download the Ayushman card after sometimes lase no na matke dak pen download un elang stami eKYC bang complete igalo download ji polte kom kider nai lo 5 hours ba 6 hours pen oten nalitum download pon ikmelo la an kenang ne nalitum website long download puto dak pen download long ikpo la pen la dak pen bang success lo la sinalitum technology nili da amo bangki screen bi hek masi technology dalo la pela okay po option no nalitum ber nang po okay along ber pon ekde pen pen processing po la pen captcha puthot ke ber pon tunang lang dola captcha ba nalitum ber pon ego captcha ber pon ekde pen puthot la process pudi la sodim nalitum ber nang po process long ber pon ekde pen phi puthot processing po la pen dak successful nalitum technology nili nempik lang pon ikpo nalitum ladak thek pon longji hini tanon ke verify alo approve thailo nalitum dak thek pon long ikpo do KYC stame dak bang verify galo la pen dak bang ke card download galo la do KYC pula non chiklang ke
non olom sunang lang mate gonta si penote da complete po download card po option na lang iko lapen verify me po jala son the son attack non next process bang nili nali tumpan na piklang ponji la bang ke koson se ka download ning jima la so process taminali tumpan na than pachini ponik pola sipinia video bang kiding ka dinglen lo si video kilang na pijut hu la pajut hu tum phan bang ke churuk parik lo la pen subscribe la bang so youtube channel subscribe lang te subscribe ingo la pen video ke share na litum tene agree tane domi thakme ka du ka be karbi 2.0 youtube channel long kilang ra do an pan sta me nilin pen card down